Саха ыала сэргэлээх, сэргэтэ ойуулаах мандардаах, ойуута мандара кэпсээннээх, кэпсээнэ итэҕэллээх. Сэргэ сахаҕа орто дойдуга ытык бэлиэтэ, үрдүк айылар кытта ситимниир күндү өйдөбүлэ. Сэргэ арааһа элбэх, ыһыах, дьиэ сэргэтэ, ат баайар сэргэ, онтон да атыттар. Сэргэни туруоруу туспа сиэрдээх-туомнаах, сэргэ суолтата туспа аналлаах. Онуоха бу өйдөбүллэр тустарынан биһиги устар бөлөхпүт анаан-минээн Сунтаарбыт ытык-мааны кырдьаҕастарын кытары кэпсэтэргэ сананныбыт. Дьөгүөр Михайлович Ньукулаайап, Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР үтүөлээх учуутала, өр сылларга төрүт культураны оһуохайы, тойугу, итэҕэли умсугуйан туран кэнчээри ыччакка уһуйбута. Маныаха кини сэргэ туруоруутун сиэригэр-туомугар сүбэтэ-соргута маннык. Сэргэни туруоруох иннинэ оҥкучаҕын хаһан баран онно биэстээх алтан хаччыны эбэтэр хаһы даҕаны эбэтэр биири эбит быраҕаллар уонна онно алгыс этэллэр ыллаабыт туойбут тойукпут дорҕооно ити сэргэ устун тахсан үөһээ дойдуга эҥээрийэ турдун диэн алҕаан бараннар ыллаан-туойан арахсар буолаллара. Былыр саха киһитэ сэргэ суолтатын толору билэр буоллаҕына, билигин билбэт дьон элбээн, уххан этэринии суолтата суох баҕана турар дииллэрэ кыһыылаах. Кырдьыга да оннук баар. Маннык быһыы-майгы тахсыбатын сыалыгар биһиги ыччаттар кырдьаҕы хаһаахха илдьэ сылдьан сүбэлэтиэх тустаахпыт. Иккис сүбэһитим Уйбаан Хүөдэрэбис Баһылайап, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, алгысчыт Дархан этээччи. Кини олоҕун устата элбэх да сэргэни алҕаан туруоран, эргэрбит сэргэлэри төттөрү көтүрэн, сөргүтэн туруорбут киһиннэн буолар. Эргэ уһун үйэлээх буолуута буолуутугар хахалар үйэлэрин тухары олохторун устатыгар үөрэтэн кинилэр оҥоһуулара кинилэр бу тэриллэрэ өр үйэлээх буоларыгар эрдэттэн оҥостоллор. Ити биһи курдук ойууртан кэрдэн киллэрээт хатырыгы уһуллаа даҕаны оһуордаан мандардаан ойуулаан дьарҕаалаан эргэ диэн оҥорон туруорабыт туруорабыт онтубут оттон аҕыйах сыл буолан баран төрдүнэн эмэх буолан ити уһууллан дьэ биһиги ити оҥоһуубут үйэтэ суоҕа онтон көстөр отто быйылгы былыргылар буоллаҕына туох баар оҥоһуктарын оти эргэттэн саҕалаан дьиэлэрин-уоттарын тутууларын маһынан оҥоһууларын барытын кырата үс сыл хаардан ону эргитэн дьэ хатаран бу күн уотугар дэлби чэрдитэн бараннар туталлар. Эн саха киһитэ. Алаас сыһыы ортотугар иҥнэйбит сэргэни көрдөххүнэ, тугу саныыгын? Биир бэйэм өбүгэм үтүө үгэһин, ол кэмҥэ туруоруллубут үөрүүлээх малааны уонна саха буолар уратыбын. Үчүгэйин бу сиргэ биэригана Мария Кобельянова Тускулана Филипп Степанов Саха телевидениетэ Сунтаар.